Maikanem abilin. Tinapalabas, napan ni Rina iti simbaan ket nagsangsangit, kabayatan ti panangibagana kini Padre Ismael iti dagansen ti barukong na. Nagpatulong pay daytoy tapno mapakawan ni Ami iti nagbasbasulan na. Inaristar met dagiti pulis ni Senyor Simon iti barangay anapananda iti maysa apasurot na, ket naibalod daytoy. Kabayatan na, napan ni Padre Ismael iti Mansion da Victor, ket imbagana ano mabalin, pakawanen ni Ami ni Rina. Ngem kuna ti balasang asaan nga iso ti mangibaga iti dayta, no di ket ni Rina mismo. Itagagayem, adtoyen ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Maikanem abilin! Saan asikat ti agkid daw iti pamakawan para kan ni Rina, Padre? Kayat ko nga iso mismo ti umay agkid daw kanyak iti pamakawan. Ami. Maawatan ka, Padre. Gapot akabsat mo ni Rina. Saanen alimod dayta kada kami. Ngam saan asikat ti nakabasol kanyak ni Rina. Wen, ibagak daytagan ko ana. Ket agyaman ak unay, Ami. Kasla nagrigat ko ang mapakawan ni Rina, Auntie Ella. Kayat ko abalsan. Maawatan ka. Ngam nula kat ta si pupusong nagkid daw iti pamakawan mo. Kat agbalbaliwan. Pakawanam. Anya. Saan ka adiktaran, Ami? Tanarigat met no pakawanam. Ngam gumilgil ayab met gayam tigura kan pungtot mo kan kuana. Maawatan ka. Gapu tadandani ka natay. Gapu iti inaramid da nga agamakan ka. Noawan ni Victoria ng tulong kanyak. Nalabit. Nataya kon, ante. Dahil ti pagyamanan tayo iti Diyos. Gapu ta inispal na ka ti mangipatpatagkan ka. Ante. Hanggang nasaysaya at kuman no lumag-anan ti riknam ka ni Rina. Nariribo kan ti panunot na ita. Gapu taawanan ni mamana. At damutan iti pagbaludan ti amana. Kat saanen ang makapagpiansa pa'y daychay. Gapu iti agrurutap akaso na. Oh. Ami, padasem apakawanan ni Rina. Sige. Ngam urayak nga umay kanya. Papa, anya daytoy anapasamak iti biyag tayo. Apay, ni Mama, imusayan. Ada ka matan dito'y pagpaludan. Di kagdanag, iha. Aramidak ti amin nakabalak ang makarwar dito'y. Huston, Papa. Huston. Saan yun anayunan pa'y agrurutop akasuyo? Saan yun anayunan ti parikot pa'y? Saan kaya kabaalan ti amin? Saan na mapalina dito'y pagbaludan ti pagyanak, iha. Dagiti ayaw pa pulis. Traidor da. Kunat no matulungan da. Gaputado ka banat tila itultulong ko kadakwada. Ito, nagtraidor da. Katday dyan na Victor. Agin lalaing. Inton makarwarak dito'y. Iso ti umuna apataya. Tapno anya, Papa. Tapno isupay ama inayon iti kasuyo. Kasano akon, Papa? Ayun lang hindi mapasama kanya kita. Nagdagsanan ti barokong ko. Kasla kong kabailan. Kasla kayat kong ti matay. Anya, saan? Di ka agsawi ti hasta iya. Kaputan no pod no asana ka makarwag to eh.
Sika ti agibales para ka. Nangag mo. Sika ti agibales to para kanya. Pulis. Matawaran to arrest may paragan ka. Anya? Sumurot ka kata kami. Ay, saan? Awan basol ko, sir. Anyang awan? Ha? Sige, sumurot ka si Tatalugod. Men, pusasan nyo. Saan? Saan nyo termas na? Saan? Awan basol ko, sir. Awan. Kakadwa trabahador dito asinda. Awanan ti amo tayo ni senyor. Adat ti pagbalutan. Lupay, kasta. Di na kaya ta sawa na dito tarimanon ti trabaho dito asinda. Kaputa sipod pa. Awan ti nagkurangan na kada tayo trabahador na. Ipapay na ti umno para kada tayo. Tapno agtultuloy mo ti kinagagat tayo. Ngarot, agagat tayo na ta dito asinda kakadwa. Kas panang ipakita tayo iti kinapudno tayo na trabahador. Maragsakan ang makakita kan ka dito'y pagbaludan. Tung an a rapist. Ha! Ame! Agyaman ka. Tayong pabusoy ko iti turay, iti pa nagibalas ko kan ka. Kano saan? Sigurado anatay ka kumaitan. Anya? Kat aramidak ti amin. Tapno saan ka ang makarwar iti pagbaludan. Salbag ka! Tirumbang kan ka kat matay. Mabulok ka diti pagbaludan. Lakamang ti bunga ti kinakayot mo. Ami, umay kan. Saan kan ang makarwar dito'y? Mabulok ka! Nagpatinggan ti kinadakas mo tungan. Ala, umay kan, Ami. Mapantan. Wanya, Ami. Agdiretso ta ka di dya mansyon? Saan? Dumagas tayo di simbaan. Kaya't ko ti agkararang. Sige. Idiretso nga rin ti kotse di simbaan. Nakadanon tan dito simbaan. Umay ka kadimat iti unag? Sige, umayak. Mabit lang, ha? Ilukat ko tiri daw ti kotse. Saanan? Syakon. Si kakit dimat. Kaslak matlaray na iti kastangar aramidam. Sige. Umuna akon iti unag ha, Victor. Sumaruno kan? Sige. Sumaruno at Ami. Tinakaparintumang iti sango. Ni Rina. Agkarkarara. Madlaw nga agsangsangit. Rumarak dito'y. Saan ko asingaan ti panagkararag na? Rumara ko dito'y simbahan. Mapanak iti quarters ni Padre Ismael. Barang aday jay. Kaya't ko makasarita. Dagiti nakatugaw iti sirok ti ponti kayo. Da Victor kan Ami. Kasla mabainak asumamo kadakwada. Ma'am Rina? Asit ka na ko ni Ami. Iso pa hindi masida kanya. Ami. Ma'am Rina? Ami. Mabainak asumangukan ka. Gaputadakkel ti basol ko kan ka. Makitak tinalaos a panagbabawin, Ma'am Rina. Ami. Pagawanan na. Ma'am Rina. Pagawanan na ko. Pagbababawi ang katap na makabalas ka kanya. Aramitan ti kayat mo ita kanya. Nasaplitan lakmat iti laki ko akas iti inararamit ko kan ka. Aramitan mat kanya. Basta mapagawan na ko ma. Saan ka abalsan,
Ma'am Lina. Amo ka nalaos ti panagbabawim. Kan si pupuso ti panagkidaw mo iti pamakawan. Iso apakawanan ka. Agyaman Ami. Agyaman Di ka tanag. Lipati ko ti panagayat ko kini Victor. Kat saan kayo ariripukan? Naaklan ko ti amin. Asaan ada kami tinaituting iti tunggal maysa. Nadikat na kayo. Rina. Pakawanan nakman, Victor. Lipatan tayong tinagbasulan. Maaklandak ka di agay niya. Nga oray dakal, di basol dagiti dadakal ko kada kayo. Wan Rina. Sabali da, sabali ka. Sapay kumata saan ka nga agbalin akas kadakwada. Saan? Saan? Ikalit. Agbalbaliw ako. Kat agyaman na iti panang pakawan niyo kanya. Nakitak ti panagsasarita yu itay, kada ami ken Victor, manang Rina. Ngem, saan ako niya masidag? Diyak kayat ti makasinga kada kayo. Padre. Kumusta ti panagsarita yu kini ami? Nagkitaw ako ni ti pamakawan. At pinakawan na. Oray ni Victor. Pinakawan nakman. Maragsa ka na kiti dayta, anamuhak manang. Padre, awanan ti sabali akamangak no disika. Agway may saak ngaminan. Kat agpapan iti mansyon. Awanan ti kadkadwak itay. Taamin apasurot da papa. Awan damatan. Manang Rina. Padre, aging gaita. Saan ako kailangan ama kailiw-liwag? Aglalaok ti marikritnak. Panakakonsensya kan aminan. Kas iti kinunak ken ka idin. Agkid daw ka iti tulong ti Diyos. Tapno iso, timang punas iti dayta amarikritnak. O anya, nakasagana kayon, Ella? Rumorta yon? Wen, mama. Adan da Victor iti ayan ti kotse. Aguro uray dan. Sige, intayong aruden. Takayat ko ang maimatangan ti panakasentensya da itchay asimon. Promulgation of judgment. Criminal case number 2345. People of the Philippines versus Simon Alban. Judgment is hereby promulgated, finding the accused, Simon Alban, guilty beyond reasonable doubt for the crimes of multiple murder, is hereby sentenced to reclusion perpetua, so ordered. Judge Enrico Donato, Branch 10, Court of First Instance, San Isidro. Stop! Patanda! Na kayo, police! Patanda! Papa, dahil ka diti buong at tinararami niyo. Tepan na kayo balon niyo. Nadatulailan ti biyagyo, Papa. Kastay gayam ti buong at ikinadakas. Sige. Panawan nakon, Rina. Panawan nakon. Diyak kaya na makita ti panagsangsangit mo. Iso panawan nakon. Nasintensyanan ni Mayor Simon Alban. Nasintensyanan ni Mayor Simon Alban. Agrorotap ti kaso ni Simon. Sabali pa iti kaso na iti civil. Gapo iti panagagaw na iti dagdaga wano sa likwa ti sabali. Wan, mama. Awan ti mabalin.
Gaputa na ipakat ita ti pudno a hostisya. Maasyanak ka ni Rina. Sangit a sangit itay. Nakapimpiman. Sinurot na ni Papana. Idimpanda iti pagbaludan. Uray ni Padre, sana matimtimak. Nagpakada itay kanyak. Imo na napimano. Ala, sanggun tayo pa'y dagiti taraon nga in-order tayo. Mga tayon. Nalagip ka, iswa sinubli ka. Padre, Huston day ta panagladladingit mo, manang. mabaling ka dimat nga awagan kay ti ading. Oo na. Kasta talaga ti kayat ko ayawag mo kanyak. Kaputag kabsat ta, manang. Sayang. Nasibibiyag pala ko man ni Elizabeth. Agdadan na tayo kumaita. Saan mo na panunutin ni Elizabeth? Ad-adda manin adumagsen ti barokong mo. Kumusta ni Mayor? Pinapanaw na. Di na kano kaya't ang makita ti panagsangsangit ko. Sige, manang. Pumanaw ta nga ro din dito isango ti police station. Ala, umay ka. Agawid ta pa lang yung balay ko. Sige, ading. Sumurutakan ka. Itatawanan ti parikot. Isingasing kumanan ti panagkalay sayo. Ma'am. O, di na ko nawagan iti ma'am, ami. Mama ko nambatan kanyak, iha. Mama. Ha? Ako rin ka, iha. Apay nga italaang anadlaw ko day takwentas mo. Ha? Iso ka di day ta, tay insagot idikan ka ni Victor. Uwan, Mama. Naimbag man, taging gaita, kat adda pay laang. Inay aywanak. Mangipakita at talaga nga ay ayatam ni Victor. Pwede na ita, Mama. Sakbay nga inyawat ko idi ti agparis a kwentas kan ko na. Kinunak idi ati may sa akwentas. Kat isagot na iti babae at talaga anapatagkan ko na. Kat si kagayam da ita, iha. Kat maragsa ka naklaunay. Agyamanak, Mama. Nakurapayak laang. Nga maaklondak lata para ka ni Victor. Maaklon ka, iha. Gaputa magustuhan ka apara kan kwa na. Sika ti maibagay kan kwa na, ami. Agyamanak, Mama. Sapay la kumataawanan ti dumtengpay aparikot iti ayan-ayat yo. Katkalat ko, agkalay sa kayon iti kabiitan apanawan. Pudno nga ta nga awanan ti parikot asumangbay iti ayan-ayat da Victor ken ami. Gagayem, di uliwana denggen ti upatlangen na paset. Tinobela tayo anapauluan. Maikanem Apilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem Abilin.